taflau tîn dod i mewn. Rôl Bryniadgan, Higgins mewn disgyn yn y cwrt Cosby. Yn cael ei ffernu allan. Alec Williams ar y foli! Williams! Oh! Gol o didog! Gan Alec Williams! Llygedyn o baith i'r ymwelwyr. Evans yn ffigio McCarthy ar ergyd! O, ragorol gan Kyle McCarthy! Gôl gyntaf tymor iddo fe, ac un i'w chofio. Chwip ergyd, a mae'r bel yn hedfan fiwn i'r cornel uchaf rhwyd. Tachol ar gan Hart, ond mae Danny Hughes. Y fantisio Hughes, cyflym i ail Hughes, eich ar y man i hi, yn odidog i gornel eich ar hwyd. A siawns fod ail gol Danny Hughes o'r nosod i sicrhau'r triffwynt i dîm Iwan Williams. Holmes. Rittenberg mewn erwal er ochr gosod yma. Mae Taylor Fletcher yn y cwrt Cosby. Rittenberg! O, na chi Campus! O, gol ragorol gan Dean Rittenberg! Mi gryman oedd hwnna'n gelfydd i gornel y rwyd. Dyma Damien Allen, Allen. At Luke Wall, Wall. Eisoes wedi rwydo unwaith. Wall ar ergyd! Luke Wall! O, mae'r goliau yma yn mynd yn well ac yn well. Anhygoel! Oedd yna'n bel dda i draed. Cotsil yn tarhyddau. Chris yw ar y chwith. Eibio Pys, mae o'n y cwrt.